Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ba'd. Alor, nou ti koumans enn nouvo sapit konsernan lobligasion swiv imam e kouma nou bizin swiv imam. Alor, pou azordi, nou koumans enn nouvo masala, se bann ki pe swiv imam, zot repet takbir de zot imam. Zot repet takbir de zot imam, me selman zot pa fer li a haute voix. Zot pa fer li a haute voix, setadir zot fer li dousman. Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, bann ma'moum elev zot lavwa pou fer takbir, sa li parmi bann nouvote dan din, setadir se parmi bann bid'a. E Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafidahullah, li dir, kanta ma'moum, selwi ki pe swiv imam, e munfarid, setadir selwi ki pe fer salat tousel, zot fer takbir dousman. Alor, ki li swa takbiratul ihram, setadir premie takbir, Allahu Akbar, ki nou pou dir pou koumans salat, nou fer li dousman, oubien bann takbiratul intiqal, bann takbir ki nou pou fer pou sanz bann pozision, nou fer li dousman, e mem bann takbir ki nou fer a lokazion de salat Eid, alor sa osi, bann takbir la, bann ki pe swiv imam, alor zot fer li dousman. Answit, lot masala, se si imam pe fer salat asize. Si imam pe fer salat asize, alor bann ki pe swiv imam, kouma zot bizin fer salat? Alor, dan sertin bann hadith, nou pou trouve, kan imam pe fer salat asize, bann ki pe swiv imam, zot osi zot bizin fer salat asize. Dan lot bann hadith, nou trouve ki si imam pe fer salat asize, bann ki pe swiv imam, zot fer salat deboute. Alor, bazan lor la, bann oulama, zot inn diverze. Eski bizin fer asize oubien bizin fer deboute? Lopinion ki paret pli for, se si imam pe koumans so salat asize depi koumansman, bann mousalli swiv imam dan salat asize. Si imam inn koumans salat deboute, answit lerla linn asize, alor dan sa ka la, bann mousalli, zot kontigne fer zot salat debout. Alor Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah ti mont lor enn seval, linn tonbe depi sa seval la, e kote drwat de so lekor finn blese. Li finn fer enn salat asize e nou finn fer salat par deryer li debout. Kan linn termine, li finn dir, finn sinpleman met enn imam pou zot swiv li. Kan li fer salat debout, fer salat debout. E kan li fer salat asize, alor zot tou zot fer salat asize. Alor bann sahaba, zot pa ti kone. Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan linn fini fer salat, linn trouve ki bann sahaba zot inn fer salat debout, alor linn fer zot kone ki zot ti sipoze fer asize parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Aisha radiyallahu anha, li dir, le mesaze d'Allah ti fer salat dan so lakaz akoz ki li ti malad. Li finn fer salat asize e bann dimoun finn fer salat debout par deryer li, alor linn signal bann la pou asize, e kan linn terminn salat, li finn dir, finn sinpleman met enn imam pou ki zot swiv li. Kan li fer roukou, fer roukou, kan li leve, leve, kan li fer salat asize, zot osi zot fer asize. E Jabir ibn Abdillah, li dir, le mesaze d'Allah ti malad, nou finn fer salat par deryer li, li ti asize, e Abu Bakr ti pe fer bann dimoun tann so takbir. Alor le Profet finn vir ver nou, li finn trouv nou pe fer salat debout, li finn signal nou pou fer salat asize, alor nou finn fer salat asize an swivan so salat. Kan li finn fer salam, li finn dir, zot ti pre pou fer parey kouma bann Pers e bann Romin fer, bann la debout kot zot bann lerwa, e zot bann lerwa res asize. Li dir, pa fer sa. Swiv zot imam, si li fer salat debout, zot osi zot fer salat debout, si li fer salat asize, zot osi zot fer salat asize. Alor, Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, selwi ki pli konn lir Koran, si li pa pe kapav debout, nou dir li, to nou imam, fer salat avek nou. Si li fer salat avek nou dan pozision asize, nou fer salat par deryer li dan pozision asize. Li dir, e se sa par lord di Profet pou ki li fer imam pou nou, e par lord di Profet pou ki nou fer salat asize. Alor, selwi ki pli konn lir Koran, li pe diboute, li pe fer imam, se lord di Profet, e lord di Profet se ki ete, si imam pe fer salat asize, nou osi nou fer salat asize. Koumsa mem, Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, sa lopinion la, se sa ki korek, si imam fer salat asize, bann ma'moum oblize fer salat asize, si bann la fer salat debout, zot salat pou invalid, zot salat pa pou konte. Answit, lerla, ena enn argiman, setadir bann ki zot dir, kan imam pe fer salat asize, gagn drwa deboute. Aisha radiyallahu anha, zot servi sa hadith la, kan Abu Bakr radiyallahu anhu, linn koumans salat, setadir moman kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti malad e li ti pre pou mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn resanti li leze, alor li finn deboute, de dimoun inn sarye li e zot ti pe tini li, e so de lipie ti pe frot avek later, ziska ki li finn rant dan masjid. Kan Abu Bakr inn resanti le Profet par deryer li, linn koumans rekile. Setadir Abu Bakr radiyallahu anhu, li pe fer imam, li pe kone le Profet pe vini, linn koumans rekile, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn signal li pou res an plas. Lerla li dir, le mesaze d'Allah finn vinn ziska ki li finn asiz akote gos avek Abu Bakr. Abu Bakr ti pe fer salat debout, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer salat asize, E Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti pe swiv salat du Messager d'Allah, e bann dimoun ti pe swiv salat de Abu Bakr. Alor, bann la zot dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer salat asize, bann sahaba zot inn fer salat debout. Alor, lefet ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ariv sa sitiasion la, li fer salat asize, Abu Bakr inn swiv li debout, bann sahaba inn swiv li debout, sertin bann oulama, zot inn servi sa kom prev pou dir ki selwi ki kapav debout, li oblize debout, mem si imam pe asize, e zot dir ki sa hadith la, li vinn abroz bann hadith avan ki ordonn pou swiv imam ki pe asize dan pozision asize. Parski sa se parmi bann dernie moman de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, e se sa dernie hadith ki pe vini, li pe abroz bann lezot lalwa ki ti vinn avan. Alor, kom repons a sa argiman la, bann oulama zot dir nou kapav zwenn sa de hadith la. Nou kapav zwenn sa de hadith la, setadir nou pena pou konsider enn ladan kom abroze. Nou zwenn toulede hadith, nou esey konpran kouma nou kapav melanz sa de hadith la pou nou konpran li. Li dir, enn fason ki nou pou zwenn sa de hadith la, nou dir, si imam inn koumans salat asize, nou oblize swiv li dan pozision asize. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn apre, li finn zwenn apre. Alor, pa neseser fer salat asize, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li zwenn apre. Li dir, si pandan salat, imam li koumans fer salat asize, answit lerla li ti pe diboute, answit lerla li finn asize, alor lerla enn musalli, li kontigne so salat dan pozision debout mem. Alor, zot inn zwenn sa de hadith la, zot pa'nn dir ki sa dernie hadith la inn abroz bann hadith avan. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, bazan lor la, si imam fer salat avek bann ma'moum dan pozision asize, depi koumansman salat, ki bann ma'moum la fer salat asize. Alor, kouma nou dir depi koumansman, si li fer salat avek bann la dan pozision debout, answit pandan salat, li touse par enn maladi, alor li asize, dan sa ka la, bann ma'moum, zot fer zot salat dan pozision deboute mem. Li dir, par sa, nou rasanble le de prev. Par sa, nou rasanble le de prev. Alor, se sa ki paret lopinion pli for. Si imam depi koumansman li fer asize, nou swiv li asize. Si li koumans deboute, answit pandan salat li asize, nou kontigne res deboute. Aster, si imam la, so maladi li kontiniel, setadir li pa pou kapav deboute fer salat, me li pou bizin res asize enn long moman. Alor, Sheikh Uthaymin rahimahullah, li lopinion, li dir, imam ki pa kapav debout, nou fer salat par deryer li dan pozision asize. Mem ki nou ena lespwar ki so maladi pou pase, oubien nou pena lespwar ki so maladi pou pase. Setadir, par exanp, enn imam, li gagn sertin maladi, nou kone ki pena lespwar pou ki li pou kapav redeboute. Alor, li dir, mem si koumadir sa pou prolonze, nou res fer salat deryer sa imam la dan pozision asize. Tandis ki Sheikh Abbad, hafizahullah, li dir, selwi ki inkapab pou debout, pa gagn drwa met li par devan pou fer imam. Setadir, pa enn imam fix. Li dir, kanta imam fix dan masjid, si li finn touse par enn maladi ki nou pena lespwar ki li pou geri de sa, e ki sa pe anpes li debout, alor Sheikh Abbad li dir, li bizin pa pran responsabilite imam, me si se enn maladi ki nou ena lespwar ki li pou geri de sa, alor li kapav fer salat asize, e bann dimoun par deryer li, zot fer salat dan pozision asize. Alor, si pena personn ki pou kapav ranplas sa imam la, alor dan sa ka la ki li bizin fer, imam la li fer so salat, mem si li pe bizin, konbien letan li pe fer salat asize. Bann ma'moum pe fer salat par deryer li asize, alor zot kontign fer sa salat la. Me si koumadir, ena bann lezot ki pou kapav ranplas li, alor seki paret meyer, seki bann lezot ranplas li, parey kouma Sheikh Uthaymin dir, Sheikh Abbad dir, bann lezot ranplas li, e lerla zot fer salat deboute. Aster si imam pe fer salat debout, musalli, li afekte par sertin maladi, li pe bizin fer salat asize, alor se enn kiksoz ki li permisib. Aisha radiyallahu anha li dir, le Messager d'Allah, dan so malad, li ti fer salat par deryer Abu Bakr asize. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti malad, ti pe fer salat par deryer Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr ti pe deboute, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe swiv li dan pozision asize. Sheikh Ibn Baz rahimahullah li dir, pena nanye de mal si selwi ki pe asize, li fer salat par deryer selwi ki pe deboute. Imam la debout e ma'moum la asize, si li inkapab pou debout, pena nanye de mal, pena nanye de mal ladan. Aster, si nou pe swiv enn imam, li kapav deboute, me selman so roukou oubien so sajda, li pa pou kapav fer. Setadir roukou oubien sajda, li pou fer li asize. Alor, kouma nou swiv? Alor, dapre lopinion ki pli for, nou swiv li par fer nou roukou e nou sajda kouma bizin. Setadir, imam, li pou fer so roukou lor sez, oubien li pou fer so sajda lor sez. Alor, nou, nou pe kapav fer li bien, korekteman, nou al fer nou roukou normal, nou al fer nou sajda normal. Alor, ki fer? Hadith ki finn mansionn kot imam li asize, nou bizin fer asize, pa finn mansionn ki kan imam pe fer roukou asize, setadir imam pe fer, nou dir li lamwatie roukou, nou osi nou bizin fer lamwatie roukou. Pa finn mansionn sa. E si nou debout pandan enn imam ki pe asize, sa li pou fer nou resanble a bann koufar, kouma dan sa hadith ki nou finn mansione la. Me si nou fer nou roukou o konple pandan enn imam ki li pa pe kapav fer roukou kouma bizin, sa li pa fer nou resanble bann koufar. Alor, Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, lopinion ki pli for, se selwi ki inkapab pou fer roukou, swalat par deryer li, li invalid. Setadir enn dimoun, li pa pe kapav mem fer, alor nou pa kapav met li par devan pou fer imam. Li dir, si nou imam pa pe kapav fer roukou akoz enn douler dan so ledo, nou fer swalat par deryer li, me si li fer roukou an sign, li dir, eski nou fer roukou an sign, oubien nou fer enn roukou konple? Alor, li dir, seki evidan, seki nou fer enn roukou konple. Alor, imam, si li pe bizin fer roukou oubien sajda dan pozision asize, nou, nou fer nou roukou, nou sajda, kouma bizin. Setadir, deboute, nou fer nou roukou normal, sajda, nou al anba, nou fer nou sajda normal. Aster si imam pe fer enn sertenn swalat, oubien enn kantite rakat, eski nou gagn drwa vinn swiv sa imam la avek enn lintansion diferan? Par exanp, si nou ena pou fer swalat Zohar, par exanp, nou ena pou fer swalat Zohar, nou trouv imam pe fer swalat Asar, enn dimoun inn ariv enn sertenn sitiasion, li pe bizin fer Zohar, imam pe fer Asar, nou rant dan sa jamaat la avek niyat Zohar. E nou swiv tou bann aksion ki li pe fer. Answit, kan li termine la, nou fer swalat Asar. Alor sa, se enn lopinion, e lopinion ki paret pli for, se bann oulama zot dir, sa dimoun la, li rant avek lintansion swalat Asar, malgre li pankor fer Zohar, li fer so Asar, answit la, li fer Zohar. Alor, ena diverzans parmi bann oulama. Me seki inportan ladan, si imam la, li pe fer Zohar, li pe fer Asar, eski nou gagn drwa rant avek lintansion Zohar? Se enn kiksoz ki li permisib, kouma Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, diferans niyat ant imam e makmoum, li pena okenn lefe. Parey kouma Muaz ibn Jabal, li ti abitie fini fer swalat Isha avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla li ti pe vinn fer imam pou so tribi, setadir li, li pe fer swalat nafil, bann la, zot pe fer swalat faraz. Alor, malgre ki ena enn diferans niyat ant sa de la, ant imam avek makmoum, li pa enn problem. E koumsa mem, si pe fer Maghrib par deryer selwi ki pe fer Isha, setadir ena diferans lor kantite rakat. Ena diferans lor kantite rakat. Imam pou fer kat rakat, sa dimoun la, li pe fer Maghrib, li pou fer zis trwa rakat. Alor, kouma eski li fer? Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, kan li fini fer trwaziem rakat, li dir, bann la, zot res asize. Zot res asize, setadir li pa pou fer katriem rakat. Si li pou fer katriem rakat, li pa pou fer swalat Maghrib. Li dir, li res asize, zot lir tashahhud e dua, answit, lerla, zot fer salam ansam avek li. Setadir, zot inn fini fer zot tashahhud, imam, li pe leve, li pe fer katriem rakat, zot res asize mem. Kan imam revinn dan tashahhud, dan dernie rakat, alor zot atann li, kan imam fer salam, zot osi zot fer salam ansam avek imam, zot, zot avek lintansion Maghrib, imam avek lintansion Isha. E koumsa mem, si koumadir ena enn imam vwayazer, par exanp, enn sheikh inn vini, nou dir li fer imam. Sheikh la, li pou fer, se pa Isha, li pou fer de rakat. Nou, nou pa vwayazer, ki nou bizin fer? Nou bizin fer nou kat rakat. Alor, ena diferans niyat ant imam avek bann ki pou swiv imam. Alor, imam, li pou fer de rakat. Kan li fini fer so de rakat, ki li pou fer? Li fer salam. Bann ki par deryer, zot konplete, zot kontign fer zot kat rakat. Zot kontign fer zot kat rakat, malgre ena enn diferans de niyat ant sa de la, se enn kiksoz ki li permisib. Lot masala, se si nou pe tann swalat an jamaat, nou pe tann imam atraver radio. Alor, par exanp, dan Larabi, ena fwa, pe tann radio, sipa swalat dan Riyad, Zohar, sipa Asar, pe tande. Alor, eski nou gagn drwa swiv sa imam lor radio la? E sa, li pou live, li. Petet enn sertenn segonn ki li pou dekale, me li pou enn kiksoz live. Alor, Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, nou trouv ki li pa permisib pou ki le mousalli li fer swalat tousel dan so lakaz, oubien an jamaat separe de jamaat masjid, oubien an swivan imam masjid atraver transmision radio. Setadir, enn dimoun, li met radio, pe tann imam pe fer Allahu Akbar, li osi pe swiv dan so lakaz. Li pe fer Allahu Akbar. Imam pe al dan roukou, Allahu Akbar, li al dan roukou. Imam dir Sami Allahu liman hamida, li leve, li dir Sami Allahu liman hamida. Alor sa, se pa enn kiksoz ki li permisib, malgre sa kiksoz la, se enn kiksoz ki li live, setadir laba pe ariv li, li pe swiv, li pe zis swiv, ena enn sertenn segonn dekalaz. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, pena dout ki sa lopinion la, li enn fos lopinion, setadir swiv imam lor radio, li dir, parski li pa vinn enn koz pou ki bann dimoun abolir swalat an jamaat oubien Jummah. Alor, ena dimoun li kapav servi sa kom enn lopinion, me twa to pe swiv imam morisien, mwa mo pe swiv imam saoudien dan Haram, mwa. Ki fer kouma? Li pe swiv sa lor radio. Alor, ki pou arive? Li pa pou vinn fer swalat dan masjid an jamaat, li pou res dan so lakaz, li pou swiv imam saoudien. Alor, sa se enn kiksoz ki li pa permisib. Alor, parey, si kouma dir enn dimoun, li met so televizion devan li, Haram pe koumanse, alor, li koumanse. Imam Sudais pe fer Allahu Akbar, li dir, vinn devan televizion, oubien akote televizion, li fer Allahu Akbar, li pe swiv Haram. Alor, sa se pa enn kiksoz ki li permisib. E koumsa mem, enn lot masala, se si kouma dir, pe swiv imam atraver oparler. Atraver oparler. Azordi, si avek bann sistem sonorizasion, son i al par kilomet, par kilomet. Alor, Komite Fatwa Arabi Saoudi dir, li pa permisib swiv imam dan swalat atraver son mikro pou selwi ki andeor masjid. Pou selwi ki andeor masjid. Alor, dan masjid, anba, lao, mem pa pe trouv imam, li pa enn problem. E ki li pa pe trouv ni imam, ni bann ma'moum. Right? Setadir, si dan masjid, li pa enn problem. Andeor masjid, pe tann son, pe zis tann son, pa pe trouv ni imam, normal pa pe trouve parski ena miray, li lwin, ni li pe trouv, kouma dir, bann ki pe swiv imam, li pa pe trouve. Alor, pa gagn drwa swiv sa kalite swalat la, setadir atraver oparler. Komite Fatwa Arabi Saoudi dir ankor, li pa permisib a bann zom e non pli bann madam, mem ki zot feb oubien zot for, pou ki zot fer swalat dan zot lakaz, individielman, oubien plis ki enn, an swivan jamaat de imam ki dan masjid, pou swiv so swalat selman atraver oparler, atraver oparler. Setadir, enn dimoun, li depi lwin, li pe tann son swalat, setadir imam pe fer swalat. Li andeor masjid, ni li pe trouv imam la, ni li pe trouv bann ki pe fer swalat. Alor, sa se enn kiksoz ki pa permisib. Tandi, kan nou get dan Haram, dan Makka, son premie zafer extra for pou tande, e ou pou trouv dimoun devan ou. Ou pe trouv, setadir enn saf ki linn swiv, linn pran depi Sahan Masjid, linn vini, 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 sakenn pe trouv so kamarad. Alor sa se enn kiksoz, malgre li pe al par kilomet extra lwin avek masjid, se enn kiksoz ki li permisib. Me si kouma dir pa pe trouv personn ki pe swiv imam, mem si pe tann son, pa gagn drwa swiv sa kalite swalat la. E koumsa mem, si enn dimoun, li pe fer enn swalat, li pena okenn lintansion fer imam li. Setadir, enn dimoun pe fer enn sunna, li pe fer nafil. Eski nou gagn drwa swiv sa dimoun la? Setadir nou pran li kouma nou imam. Alor, nou deza koze konsernan sa. Aisha radiyallahu anha, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer swalat pandan lanwit dan so hujra, setadir dan plas kot ti pe fer swalat, e ki miray de so hujra ti kourt. Bann dimoun finn trouv lonb di mesaze d'Allah, alor bann la fer swalat an swivan so swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lakaz, li pa pe fer swalat pou dimoun swiv li, li pe fer swalat pou li individiel. Kan bann dimoun, lakoz miray enn tipe ba, zot inn trouv leprofet pe fer swalat, ki zot dir? Be nou swiv leprofet, nou swiv leprofet, zot inn koumans swiv leprofet. Alor, sa se enn kiksoz ki li permisib. Alor, bazan lor sa hadith la, Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir, dan sa hadith la, ena prev ki li permisib ki enn dimoun li swiv swalat d'enn lot ki pa finn fer lintansion pou debout kom so imam. Leprofet, li pa'nn fer lintansion pou debout kom imam. Bann la inn pran li kom zot imam, zot pe swiv li, se enn kiksoz ki li permisib. Sheikh Fawzan, hafidahullah, li dir, si to trouv enn dimoun pe fer swalat li tousel e ki to finn rat swalat an jamaat, pena nanye de mal si to rant avek li e zot de zot fer swalat an jamaat. Setadir, enn dimoun li finn fer swalat an jamaat, li pe fer sunna par deryer. Enn lot frer linn rantre, linn rat swalat an jamaat. Ki li fer? Li akoste avek sa lot ki pe fer sunna la, li pran li kom so imam, malgre li pa ti ena lintansion dibout kom imam, zot fer enn jamaat. Zot fer enn jamaat, e kouma nou dir, mem ki zot niyat li diferan. Lot la, li pe fer nafil oubien sunna, sa la, li pou fer faraz, li pa enn problem. Aster si imam li pe fer enn sunna oubien enn bid'a dan swalat, alor ki nou fer? Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, li dir, le ma'moum fer jalsatul istiraha san ki imam pe fer li, par sa, li pa kontredir so imam. Par sa, li pa kontredir so imam. Setadir, apre deziem sajda, avan leve pou deziem ou katriem rakat, setadir lor premie rakat e lor trwaziem rakat, kan nou pe leve pou al fer deziem rakat oubien katriem rakat, li sunna pou nou asize pozeman pandan enn ti moman dan fason iftirash. Se sa mem ki koni kom jalsatul istiraha parmi bann oulama. Alor, dan sa pozision la, enn ti mama, pena pou fer okenn zikr, e pena pou bouz ledwa. Alor, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, li dir, le ma'moum, li fer jalsatul istiraha san ki imam pe fer li, par sa, li pa pe kontredir so imam. Setadir, imam, kouma inn fini premie rakat, li pe leve depi sajda, deswit inn leve. Ma'moum, li, inn leve, inn asiz enn ti mama, 2, 3 segonn, answit, lerla, li leve, par sa, li dir, li pa pe kontredir so imam. Setadir, enn sunna ki imam la, linn kite, sa ma'moum la, li met li an pratik san ki linn afekte so salat, alor li pa enn problem. Alor sa, se enn parmi bann sunna, jalsatul istiraha, lor premie rakat, apre ki nou finn fer deziem sajda, oubien lor trwaziem rakat, apre ki nou finn fer deziem sajda, avan nou leve pou al lor lot rakat, nou asize enn ti mama kelke segonn, lerla nou leve, se enn sunna. Imam An-Nawawi, rahimahullah, li dir, li rekomande prezerv jalsatul istiraha, li dir se enn peti jalsa, enn ti asize apre le de sajda dan sak rakat. Alor, normalman, lor deziem rakat, nou pou asiz long, parski pou ena jalsatul istiraha premie, lerla lor katriem, pou ena dernie jalsatul istiraha. Alor, sa se enn sunna. Si imam pa pe met li an pratik, enn ma'moum, li met li an pratik, li pa agas nanye dan swalat la. Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, selwi ki fer swalat par deryer enn imam ki pe fer qounout dan swalat Fajr an partikilie, avan ou apre roukou, alor li oblize swiv sa imam la, mem ki lopinion pli for, se ki nou fer qounout dan bann swalat faraz selman kan ena bann maler ki frap bann mizilman. Alor, kan nou ti koz konsernan qounout nawazil, nou ti aprann ki qounout nawazil, nou pa fer li toultan dan swalat Fajr. Alor, ena sertin bann bida ki bann dimoun pratike, toutlong lane, dan swalat Fajr, li res fer qounout nawazil. Alor, si inn arive, nou inn fer swalat deryer enn imam ki, toutlong lane, dan swalat Fajr, li res fer qounout nawazil. Dan sa moman la, ki nou bizin fer la? Parski laba, jalsatul istiraha, li pa'nn sanz nanye. La, imam, sipa avan roukou, li pe leve, li pe demann dwa. Nou kapav dan roukou, nou pa kapav. Oubien kan li leve depi dan roukou, li pe demann dwa. Nou kapav dan sajda, nou pa kapav. Nou bizin swiv sa imam la. Nou bizin swiv sa imam la, malgre li pe fer sa bida la. Alor, tan ki li pe konsern swalat so andan, swalat, setadir linteryer swalat, nou pe bizin swiv sa imam la. Nou pe bizin swiv imam. Me si bann kiksoz apre, imam inn fini fer swalat, fini fer salam, li koumans lev lame, li koumans demann dwa. Sa la ou pa oblize, pa oblize, non, pa gagn drwa mem swiv li. Sa se enn bida. Alor, tan ki dan swalat, alor nou bizin swiv li, mem si li pe fer sa bida la. E lot kote, si koumadir li pe kit enn sunna, par exanp, imam pa fer raf'ul yadayn, imam, li pa fer raf'ul yadayn. Enn dimoun, li, li pe fer so raf'ul yadayn. Li pa agas nanye dan swalat la. Alor, tan kapav, nou, nou met sunna an pratik, e bida, lakoz ki li pe konsern sa swalat la so andan. Alor, si pe kapav konsey imam la pou li arete avek sa, oubien inn konsey li, pa pe arete, nou pe trouv enn lot plas pou kapav fer swalat dapre sunna, pena dout ki li meyer. Si pena mem opsion, pe bizin fer swalat deryer li, alor nou oblize swiv sa, nou oblize swiv sa imam la. Alor, sa se enn tipe konsernan kouma nou swiv imam, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou fer nou bann swalat an jamaat korekteman, e li ed nou pou nou swiv imam korekteman. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.